Dominic, palakpakan nyo na. Kay Anika tayo muna. Anika! Andang. Ha? Andang. Andang ba? Oh, Andrea. Andrea. Nalilito Ulitin mo, talaga. ulitin mo. Kay Andrea tayo, kay Andrea. Palakpakan mo si ate, palakpakan mo si ate. Ano rin yan? Mia. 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 Mia pala. Mia. Ako lang. Ako lang. Nasa tapat ka. Lugi, nasa tapat. Kay... Mas marami. Mukhang mas marami. Ayun, Mia. Di, panalo lahat. O sige, panalo lahat. Ano pala yan? Congratulations! Sabi mo, congratulations! Kailangan may gano'n? Congratulations! Ganyan na. Si Anika, tulog na. May dance contest. Dance contest.